Kami dewatana sumurum sian saluna roha imana mangramoti ati-ati doho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhan tay. Amin. Dia mau kadongan na hinahulungan tapi gima hata di debata dihida di minggu sadarion ima sian Jeremia bidu tulupul sada ayat 10 rodi ayat 14 songonong ma didok hatana tangihon ma hatani Jahoba hamu ali akabang soparbegu jala barito kamu mai tupulu-pulu akan adau jala hatau kamu ibana napaserakon Israel najulu laos ibana papunguhon musik jala rabotanna songon permahan di punguanna ay nunga ditubus Jahoba Jakobi jala nunga dipadua ibana sian tangan nina bu sian ibana rodo nasida sogut uhud marut bolok dipusu nision jala marongom manasida mandapoton tingkan bahasa ni Jahoba eme do anggur do minyak do akka anak di biru-biru do lombu jadi to dinasida ikon som porlak natakas di air jala dangbe madade nasida jadi marlasiroha ma disi namad bazu marhaliang do doli rodi akan atua jadi muba ma arsak nasida gabilas liroha bahenokku jala apulakku nasida huhu panason dung salpu godok naik nasai lao dungi marlowi-lowi ma todini akamalim di tabo-tabo jala bosuro bangsokku marsaulihon dengan bangsaku ninna Jahoba ima yang lo sahatna dia mau kadongan nahi naholongan di bagasan guarne Tuhatta songon persikolan di tahun ajaran baru taingok dope nezulu sumalim do lasni rohana anggo nama muhai ari pajumpang ma doa kadongan maka taima marsarito ma do lan akana jala di bagasan tikion songonido lasni rohatta di minggu parsolo di tahun neba au yakin do segala sesuatu yang dimulai dan diawali dengan hal yang baru pasti semangat kita yakin do kita atik pe ngamar mulakan pangarato yana kota alai di nama masuki tahun naik baru di nama mulai minggu naik baru pas dorohatta jala ido nata arok di bagasan tahun dakea adok siang kita makirim asarosi tahun dakea makirim asar adok kegagalan dakea alai lasmi roha terus mahita marlasmi roha di bagasan kita hamu akadongan laos ido jojo ni tuhatta marhite tu pokon asa marlasmi roha asa marolopolo Israel nang hita di bagasan tikio ido na inalomol di bata artinya Tuhan menginginkan dari kehidupan kita supaya kita bersukacita marlasmi roha di bagasan tikio alana di
di Filipi 4 ayat 4 marlas ni roha mahamu salinari hulaki madok marlas ni roha mahamu. Bersukacitalah senantiasa dakola marsangga-sangga dan ditikinaro pangomuan dan ditikinaro persaulian alai ganuk tiki mahita iman dabuni namang hutun Tuhan Yesus. Holan Tuhan Yesus do totong madok unak ko mabiar unak ko marsa unak ko bobonosan alai marlas ni rohama kamu. Hanya Tuhan Yesus gitu yang mampu mengatakan demikian kepada umatnya. Jangan kamu takut, jangan kamu khawatir, dan senantiasalah bergembira. Unang biadong nasay olo didodoni asak nirona. Unang biadong sa kita namurhin. Unang adok kita namar dompong di bagasan kita. Siapakah di antara kita karena ketakutannya, khawatirannya menambah hari-harinya barang satu hasta. Jangan dong. Justru hidup do sian podai arsak ni roha ido mandondone ido napa bukukon kita ido napa sudah ari moita. Jadi artinya unang adok kita na di bagasan arsak di bagasan murhing do napar gudompong di bagasan luon bolok mai sonari alai marlas rohama ala bidok do las roha do gogo Tuhan. Songane deyen ai las roha do gogo Tuhamu. Di pangidohon di batadon hidup di dalam kegembiraan sukacita. Karena apa? Karena dia ada bagi kita, dia ada setiap waktu, dia ada setiap persoalan yang kita hadapi. Alani bohado bainota asa marlasno. Naumotikna adong tolu nama baik kita asa marlas nero. Na parzolo dia mua kadongan ala olo debata manesa dosanta. Itulah yang mendasari yang pertama kita bersukacita. Ai para siroa mulo do tuhatai. Di boto hita do di zaman si Jeremia nunga tung sangede jolmai mangudau dosa korupsi merajalela ketidakadilan tua kana pokos tuna babalu tu yatim piatu ondo dosa nabi hajihon di mata ala jijik melihat itu. Nah, oleh karena itu marhite barita nauli di leo debatado harapan di leo debatado posnroha. Nah, di ayat 8 rodi saplusada boa nonni debatado nasida mulat ala marpamuati dorohani debata mida bangsona. Allah akan kembali, Allah akan meluluhkan hatinya, menerima umatnya bila
dia melakukan pertobatan. Nah, baduahon ado na mendasari hasa marlas roha ala di parade do tuhita masa depan na duminggan. Masa depan na duminggan. Situtu di bagasan parukilon haasito do pargoluon ni bangsoi saleleng di pabuangan. Alai sakok kidwei bayroni di bata buatoni di bata jala digati marhite masa depan naiklah. Jadi Allah sudah mempersiapkan kehidupan masa depan yang baru, yang baik kepada orang-orang yang dikasihinya. Nah, baduduhom marlasi roha mahita ala di leon debatatu hita pakirimon pengharapan ujumanao nahasi bansoi tigo nasida do baga-baga di debata dingo nasida ido na paulakon ido na bersemangat nasida ido gabe marlasi roha nasida ala adom pakirimon siang di mata. Maka demikianlah kehidupan ini. Ketika kita menghadapi berbagai hal masa percobaan, kita ingat bahwa Tuhan mempersiapkan segala yang baik dalam kehidupan kita. Unang nahasik nalihita taurokon songon nahyau do songon danak marikadi dungi bedebu magurbak mapakna roba ibana tu natwarasna tan sangi dianduk koma sahih nadong ibana akik pe umak namando malum deh jadi tuhita hawa kalongan sangat diperlukan pengharapan dalam hidup ini. Dalam surat Ibrani 6 ayat 19 dikatakan pengharapan itu adalah sauh yang kuat dan aman bagi jiwa kita. Tabotodo sauh molo kapal na belga ikon adong do jangkar molo di daguhoni tu dasar laut dang muba dang moleng kapal sa gogoni adogo imasau jangkar. Maka demikianlah bila kita memiliki pengharapan seperti sekuat saut, kita tidak mudah diombang-ambingkan oleh keadaan masalah. Alanima unang mago pakiremu. Boy lo tangis boy lo lumrah boy. Alai unang mago pakiremu. Katakan di dalam hatimu, Tuhan akan menolongku. Tuhan akan mengangkatku. Tuhan akan memberi masa depan yang baru kepadaku. Itulah harapan. Harapan adalah tangan kita meminta belas kasihan Tuhan. Harapan adalah mengangkat kepala kita sehingga kita melihat bagaimana pertolongan Tuhan dalam hidup kita. Dia mau kadongan songon namardalan di napopot dohita di namadalani
tahun baru. So taboto ahana masa. Alai ape namasa disi yang bohita napuna lili bata dan pola mabiat dan pola bobonosan narumiko pahehema pakai bomu na adondo di bata sisi sadusam membuat sude na hati binani dosa. Debatado na manguda patu pahon masa depan na dumengkan ay hanguluan saliling-liling na do ido terminal akhir dihita hanguluan saliling-liling na